Kunjamakisa justicia comunitaria sartaskaraki akaxa provincias uksanakana, uksa tuqitxa akhamaw yatiwixa utjaraki. Yaqhipa provincianakanxa, jichhürunakanxa janikiwa sinti chiji lurawinakaxa utjarakiti. Pachpa jilïr iripiritwa respeto ukhamarjamax sarant'apxaraki, ukampisa, nayra sarawinaka justicia comunitaria phuqhawinakatakixa amthapt'apxarakiwa. Achachila awichanakana yatiwinakaparjamasti jilïri justicia cargo irpxaruristi, juchanakarjamawa juchxa uñt'ayarakïnxa, sasawa provincian jak'asiri, jilïr mallkuxa akhamata arst'aniwayaraki. Nayraxa uñt'ayapxirïnwa, kunatixa juchapaki ukhamarjama. Ukanwa jupanakaxa nasa jawq'asillampi, ukhamaraki mä comunidad jaqumuchupxi, wali sinti juchaki ukaxa jaqumuchupxi, ukhamayiritanawa nayraxa. Jichhasti sistma, janiw ancha jichhanaka utjiti ukanakaxa. Tal vez mä juk'anakaki utjarakchi, entonces uka juk'anaksti ukax kawkïritixa mallku justicia jallku ukaw jupaxa arreglarak uka, ¿no? Ley 073 de deslinde jurisdiccional kamachixa phuqhawinakarjamax sarakiwa. Justicia taripayasiñapawa jurisdiccional indígena campesina originaria markanakan sarawinakaparjama. Jichhaxa markanakanxa janirawa suma phuqhayapkarakiti uka kamachiruxa. Ukaxa janiw ancha suma apnaqatäkiti, ley jurisdiccional, ukax mä, la parte jurídica no es tan bien, digamos, conducido a lo que dice la ley jurisdiccional. Seguramente aquí, por ejemplo, la situación de la problemática aquí corresponde al awaki. Por lo tanto, algunos que han cometido algunos delitos graves, pues no está aplicándose en nuestra comunidad, ¿no?